O, šta ih? Srbin me ubio. Mrš! Žao mi je, prijatelju. Ali moram ući u avion specijalno zbog tebe. U zagradi nije mi žao. U zagradi bit će tebi žao. Reduce speed, ne. Srbin je u igrici, ne mogu sad. U šime se nešto pomaklo, da nije vlaga došla na USB. Ili alkohol. Šima! What is happening? Evo smeće pijano, di si? Evo. Lijepo gasi. Nek jede, to znači da ide. Di? Kod babe. Op! Si fire! Isti šelovi završili ako nisu ušli u nos 209, Bog te ubio više. Ubio. Miran. Bi radije koristio igra dvojku. Mislim da ti se mikrofon promijenio. Da, zvuči, kod je se bojarni. Čekaj. A jebe me kontakt, pomaknem se malo, jebate odmah ga izbu. Turni ga dublje. Čekaj samo. Eto, ne... Ko je došao? Šta umjesto da? Ja ne znam šta je ovo. Luka, prestani. Sad kad Luka kaže nisam ja Dusi. Znači, ode iz sobe, vrati se. Baš je neki stijena ubacio samo kupola viri. I nikako ga ne ciljate, sad je oču. Kaj gameat? 100. Kaj? 10-0. Šta ti mene sad invajtaš? Hoćeš igrati Ajde. ili se? No, šta sam igra? Pa nećeš se. Gledam A10 koja ide na mene. Should I be worried? Je. Apsolutno ne jer je lik skill issue. Sparoviću, Kaj? dokad? 1488 tiket. A te jebi se. A to je... Viš da to igra ekipa, bog te ono, mislim kakvi god da jesu. Evo ga bilo. Vidim avion, 185. Vidim. A front aspekt je šup. Dobro, ja ga čekam. Evo ide. Odlično. PL. Ne, packet loss, sad. Baš, ja ću reversat odavde. Znaš ono kad gledaš tekmu pa ti komentator ide na akurac konstantno, znači ne znaš ko mu je dao uopće taj posao. Takav osjećaj imaš kad Snake budu u tvom timu. Gremlje. Meni je žao stavljati grmlje na tenku. Neke. Nisam pitao. Koliko dugo nismo bili u Squad Realistic 1? Pogiba. Kaj ve? O, 9. Što je najbolje? Možda da su promijenili ove hintove. Više A? nisu mutavi. Šta To be able to extinguish a fire in a vehicle you have to research a fire. Kaže, nisu više glupi. Meanwhile. Dođi glupi. Ne, kad ti ostane pol plaće, a Corsa nemiran ler ima, a Golfu cijela lijeva strana odlučila prestat radit.
Loader. I on se zgušala na mene. Bravo. Good game, good game. Kiliš. Sam uspio. Engine died taman kad treba. Dobar dan. Evo ti bomba. Eto, sad si dobio svoje.